Зайнул Абидин Али Жифри. Дагъы да Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин бу ишге уьйрете бере. Уьюбюзде гьеч зат болсун деп айта, гишини оьзюне ашатма болагъан. Барыбыз эте бере. Бай болсун, ярлы болсун, башгъа тюгюл. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню заманында адамланы тебере болгъан шо ишге. Ва айта болгъан: «Ёкъму ашынг яда калахунунг сама?» — деп. Эгер де ёкъ десе, бир лукъмагъа сютюнг сама ёкъму деп айта болгъан. Эгер де ёкъ десе, сув сама бер, сагъар ораза тутгъанланы савабы болур деп айта болгъан. Ай маънасы, сени гючюнг ёкъ буса оразасын ачдырмагъа гишини, бир конфет яда бир каба хурма сама дей. Оьзюнг бар затынг, гесек аш яда сув булан. Нечик эгер де адам орамдан айлана буса, сув булан яда каба хурма булан ораза тутгъанланы оразасын ачдырып, шогъар шо иш булан ораза ачдыргъанланы савабы болур. А ораза ачдыргъанланы савабын бизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтып гетген. Ким биревню оразасын ачса, шогъар да болур шо ораза тутгъан йимик савап, бир де кемимеген къайдада ораза тутгъан гишини савабындан. Гёресен чи, сагъа да ораза тутгъан йимик савап бола. Эгер экевню ачдырсанг, экевню савабы бола. Эгер уьчевню ачдырсанг, уьчевню савабы бола. Муна шу кёп де гете.